Ahí se la orilla de la vereda, fría con sus calles, camino con su tela negra. Con las esferas del terreno, cerdos deslizando, pero otro entero, todo por sucio dinero. Al acecho de lo que está sucediendo, olvidan el respeto, no pienses en el gobierno, no. Cerdos violentos que estamos permitiendo, no es que la rutina ya nos está consumiendo. Se cobran vidas en silencio, la noticia, espectadores dicen todos suicidas, homicidas, apresuran la vida, son entre nosotros caminan, propensos a las vidas, pierden la guía, otro la desperdician, allanándose a sus ruinas. Mira, la ciudad prohibida, quien llega se contamina. Quien llega se ¿Cómo contamina. suena? ¿Cómo suena?